Joven voluntáriu konsidera autoridade munisípiu Dili falla halo jestaun ba lixu iha kapitál Dili. Hafoin selebra loron boot Natál, fatin turístiku Cristo Rei nakonu ho lixu, tanba komunidade ne'ebé festeja loron boot Natál ho família iha fatin turístiku refere la soe lixu iha lixeira ne'ebé governu prepara ona. Joven voluntáriu sira konsidera lixu ne'ebé kontinua namkari iha kapitál Dili la'ós tanba menus konsiénsia husi komunidade, maibé autoridade munisípiu Dili mak falla halo jestaun ba lixu iha kapitál Dili. Tanba realidade ne'ebé hatudu, maske governu fó ona fiar ba kompañia internasionál hodi utiliza ekipamentus modernu atu halo jestaun lixu iha kapitál Dili, maibé lixu kontinua sai preokupasaun públiku, tanba aleinde halakon kapitál Dili nia furak, lixu mós halo ambiente la saudavel, hodi fó impaktu mós ba komunidade nia saúde. Ne'ebé ha'u sujere ba liuliu PAM Dili, favór boot ida, imi labele halimar ho nasaun nia destinu. Imi para no imi polítika ida be retórika dehan be, oh, Dili tenke moos, Dili tenke ijiene, mas prátika ha'u hanoin zero loos. Ne'ebé favór boot ida, tau atensaun ba problema ne'ebé mak akontese daudaun iha Dili laran, lixu barak ne'e, la'ós menus konsiénsia husi komunidade la iha. Imi mak falla jere jestaun lixu de'it. Favór boot ida kontrola didi'ak buat sira-ne'e. Ita la kontrola, ita mak hanesan ne'e nafatin de'it. Tanba ne'e tinan ida resin ona ne'e. Agora, parte ida hanesan joven, ami triste loos. Tanba ami-nia pedidu ba iha munisípiu Dili dehan apoiu de'it saku de plástiku mós sira dehan osan la iha. Mai mós iha Ministériu Turizmu. Ba hanesan liuliu iha ambiente nian. Ami bá husu apoiu de'it saku plástiku sira dehan osan la iha. Mas sira gasta osan ba festeja Natál nian, gasta osan ba sound system nian, gasta osan ba catering nian, gasta osan ba aluga buat hotu, sira osan iha. Ida-ne'e hanesan joven, ami triste demais. Nune'e mós negosiante ambulante iha Cristo Rei preokupa ho komunidade ne'ebé festeja loron boot Natál ho família iha Cristo Rei tanba soe lixu arbiru. Ami ne'e, ami pasa sa'e ne'e ne'e, só sábadu, domingu de'it mak mai. Loron bailete ne'e, ema seto kadeira sira-ne'e, katuas boot ne'e, tun ne'e siak. Ne'ebé ami la mai biasa, loron boot ne'e mak mai pah ne'e ne'e. Biasa mai ne'e ne'e, sábadu, domingu ami mai ne'e ne'e, dasá moos. Pas be ne'e ne'e sira be, ami ne'e ne'e hanesan sira mai ne'e piknik ne'e maka be tau fo'er. Tau fo'er hanesan lakohi tau lixu. Soe arbiru, ami mai pah sasán ne'e maka ami hili fali, ra'ut fali. Orsida bá tiha, ami fila fali mai nakonu. Depois be iha tasi laran, tasi kuandu udan boot ne'e ne'e, tabé tasi sa'e ne'e ne'e, ou be fo'er ne'ebé, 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 ne'e kolam ne'ebé, ne'ebé ne'e, tau hamutuk iha mai be, iha tasi, ne'e mak tasi lori mai be. Baku sa'e mai iha tabé nini ne'e ne'e, ne'e mak fo'er barak liu. La tau ida. La tau ida, tau de'it ba be, fatin sira be sira tuur ne'e, hemu ne'e, fatin ne'e, no sira ami mak hili tau fali. Fatin ba ne'e iha hotu barak, tapi sira mak lakohi tau. Sira mak lakohi tau. Sira ne'e soe arbiru de'it hamriik bá ona. Sin. Ne'e soe sira soe ne'e sira hamriik bá ona, be labarik nia popok sira-ne'e. Antes ne'e governu kontrata ona kompañia sira hanesan Labilai, Nelses no GSA, hodi rekolla no transporta lixu husi kapitál Dili ba fatin lixu Tibar ho kamioneta 50, maibé lixu iha kapitál Dili kontinua sai preokupasaun públiku. Tito Silva, GMN.